Ewe, my country people, things dey happen for life. Some people, they go just hate you without no reason. My correct, correct people, na now we know the plan wey Santa Matches get for our beautiful Queen May. Na now everything don dey expose. My people, I no know why Santa Matches just get that hatred for May Edochie. No be small something o. Wetin dem say Santa Matches do, my people, e don reach our table. The plan wey she dey plan for that beautiful, our beautiful Queen May Edochie, no be small something. Na now we know the reason why they want our beautiful Queen May to leave that marriage. My people, the life, e too deep. Santa Matches, the public toilets, the kind hatred wey she get for our May, my people, e no get part two. Una see, the time wey our beautiful Queen May and her husband dey for Enugu, when our beautiful Queen May dey visit her husband for location, I no know say e dey pain Santa Matches. Na when dem come move to Lagos where dem dey so, na im Judy Austin take enter inside the matter. Santa Matches, the hatred wey she get for May, my people, I no even know how I want to explain am. I no know. They say for this life, they say na wetin dey kill man, na im dey sweet am. If no be Yul Edochie wey carry this family down, I no believe say this public toilets, this hotel towel, e go dey get mouth dey talk. My country people, no be small thing o. Audio wey e fall out, thank God say our May no leave that marriage. You see, this thing wey me see so, wey me hear so, say they say this woman, this evil woman do, I no go fit bring the audio here, guys. The audio, e too dey rough. The audio, e too dey shocking. Anything wey they talk bad or plan evil against this woman May, I no fit bring am for here. If not, I go for bring the audio make una listen, but I can't do that. I no go fit play any audio wey they talk bad of our beautiful Queen May. Ah, Santa Matches, I wan ask you one question. Wetin this woman do to you? Na this woman na im make your husband frustrate you? Na this woman na im make your husband go marry your cleaner, your housemaid? Na this woman na im pursue you for your husband house? Wetin this woman do to you? My people, we all know say Juju Austin na devil, you know, but if you compare Juju Austin and Santa Matches, Santa Matches na im be the master of devil. No wonder na Santa Matches na im dey back Juju Austin up. Na she dey carry Juju Austin dey go different different native doctor. Na now me know the reason why Santa Matches dey cry say our beautiful Queen May still dey for that marriage. Wetin Santa Matches and Juju Austin want na make our beautiful Queen May leave that marriage o. Make Juju Austin for enter, make she come reap where she no sow. My people, things dey happen for life. Na this woman May Edochie, na im dem be wan throw that arrow to. Na mistake na im come take go meet the innocent boy, Kambili Chukwu. Juju Austin and Santa Matches, na May Edochie na im be their target before. Una see wetin happen yesterday, wetin dem say Santa Matches do yesterday. The audio wey she drop, the words wey she use for May Edochie, guys, is too very strong. I can't bring it here like I said before. I no even know why, if really what Santa Matches said, guys, make I drop am for here, make una see the write-up. I go drop the write-up, wetin she talk. If really na truth, say her husband cheated on her, like her husband betrayed her, she suppose make she dey support May, make she dey for May back, because na the same thing wey May still get from her husband, na im center matches still get from her own husband, if really na truth for wetin she talk yesterday. Make I drop the right notes, make una hear am. My people, I never see this kind thing for my life before o. Things dey happen. According to public toilet center matches, she wrote, "I analyze same thing, but base Nigerians that refuse to learn and understand how those things work, criticize and bully me for speaking the truth. My ex cheated with someone 25 years older than me because I refused to share what I thought was all mine. I choose to peacefully walk away. I had no right to tell an African man not to be with Africa, so I took a walk. If you don't want to be numbered, you take a walk. You cannot claim to love and respect the father of your kids and watch different people insult and ridicule him right in your very eyes. A second wife is not the problem. Bigamy is a scam in Nigeria. So stop threatening an African man with bigamy. I move on in peace without gathering pity party despite being married at 19 years as a virgin. Yes, my love was betrayed and I felt betrayed and used, especially when I worked hard to remain decent on my future husband. And when I finally married the husband of my youth, he fell out of love with me and went for an old woman. What do I do? I move the hell on in peace. Did it stop me from giving love a second chance? Hell no. In my 31 years of age, my body count is not up to five, so I am still very much hot, active and juicy. It's his loss, not mine." My people, when I read this write-up, I come know say, okay, so all those make May Edochie leave that house, make e leave the marriage, something dey under am. If una see this write-up wey she drop, everything na about our beautiful Queen May. She say if May know say she no go fit numbered, she go move out in peace. And why May let people dey insult her husband and she dey claim say she love and respect the father of her kids? She say her husband betrayed her and she no kpai her husband, she no do anything, she walk out in peace. That na her husband loss, not her loss. My people, something really dey happen. Something really join all these, you know, things. This is not ordinary. What they want our beautiful Queen May to do is to move out from that marriage, to divorce you so that Judy Austin will now, you know, reap where she doesn't sow. A lot of comments dey for wetin she talk. I don't know whether this video e go dey long, whether, like, there's time to read some comments. Let's just try, make we just read this one comment. "So that is the reason of your actions. You choose to be insult. Beside, May did not pay anyone to insult her husband. His actions did. Does Judy Austin prevent people from insulting you? Imagine 31 years old, as you claim, insulting a woman older than you, has class, respect and dignity, all because you think you have made it in life by selling nonsense creams, fake body achievement and kayamata. You walk out of that marriage because it doesn't work. Forgetting marriage is for better, for worse. So you want May to leave her husband for your desperate friend? Keep dreaming. If you guys are waiting for May to move out, so you will come and reap where you didn't sow. Auntie, una dey joke. Queen May will never accept that your olosho friend. She was in her husband house and allow another woman husband to knack her. Shame on you both. What is the truth you are saying? Because you walk away from your marriage, so you want Queen May to do the same. You lie. It's your olosho friend that will go for once. You never address her as his wife. Of course not. Una see the plan wey Juju Austin and Santa Matches get. So e come dey pain dem for body say May still dey for that marriage. May never still move out from that marriage because their plan na to make our beautiful Kunmi pack her bag and baggages. But una plan come fail. Guys, I will come back again.